Hola, ¿qué tal? Soy Jesús Guizar de Pacific Orthodontics y tenemos a la doctora Gabriela Sánchez, especialista en el sistema MyoBrace. El día de hoy vamos a hablar acerca de un tema que me lo están preguntando muchísimo por aquí y es el bruxismo. Excelente. Muy bien. Pues bueno, exactamente. El bruxismo, para los pacientes que lo conocen más como apretar o rechinar dientes, es digámoslo así, un signo que tienen la mayoría de las personas que respiran en este globo terráqueo. Y lo digo así porque tomando una clase con un otorrinolaringólogo acá en México nos decía que aquel paciente que no bruxa es un paciente que está, el que no bruxa, enterrado en cualquier cementerio de la localidad donde vivamos. Entonces, sí es cierto, el bruxismo, la verdad, es un tema muy interesante porque normalmente creemos, y me pasaba a mí cuando yo estaba estudiando el pregrado, que se hacía normalmente por estrés o ansiedad. Sin embargo, sabemos ahora, con todos los estudios que hay de doctores bastante importantes y que se apasionan en este tema, y la verdad sí es increíble todo lo que podemos aprender. Sabemos ahora que el bruxismo se puede deber a varias causas. Por ejemplo, una de las causas, y que atiendo en su gran mayoría niños y papás de estos niños, porque de repente me alzan la mano de yo también lo hago, ya me están llevando muchos niños con bruxismo y bueno, hay que ver qué es lo que le está causando. Una de las causas, retomando, es pacientes que están teniendo alteraciones en esta situación de la dopamina, este neurotransmisor que normalmente en el día lo tenemos activo para estar activos haciendo nuestras labores, pero en la noche tendríamos que bajar un poquito esa dopamina para que podamos descansar. Sin embargo, desafortunadamente, pues en este desconocimiento por parte de los papás, les llegan a dar celulares o tablets o iPads para que vean un programa y después se duerman. Y esto, pues, por desconocimiento, no saben que la luz que dan esta aparatología estimula la dopamina y eso es lo que puede estar provocando el bruxismo en los niños. O también de repente les llego a preguntar en la consulta, oye, ¿qué les das de tomar en las noches? Y me dicen, no, pues es que le encanta el chocolatito y entonces se duerme con su chocolatito. Obviamente se lavan los dientes, pero aún así, eso es un estímulo para la dopamina también. El azúcar o los altos consumos de azúcar que están teniendo los pequeños nos está estimulando también estos neurotransmisores que deberían de estar apagados o un poquito, por así decirlo, en menor cantidad en la noche para que podamos tener un mejor descanso y no estar estimulando este bruxismo. También se puede dar bruxismo, por ejemplo, por una baja oxigenación, y esto, bueno, conlleva a niños y adultos, el que nosotros, y hablábamos en la charla que tuvimos anteriormente, donde los pacientes que están teniendo una posición incorrecta de la lengua en la boca durante el reposo cierran el paso de oxígeno y si la tienen mal en el día, la posición de la lengua, con mayor razón la van a tener en las noches cuando duermen. Y esto cierra el paso de oxígeno y también puede estimular que el paciente, para tratar de liberar la vía de manera inconsciente, porque no te das cuenta como paciente, llegas a rechinar los dientes y eso estimula a que movamos la mandíbula para tratar de abrir el paso de oxígeno. Y me ¿Y podría seguir con muchas causas. Dime, dime. cómo podemos atacar este problema o qué es lo que tenemos que hacer para evitar este bruxismo? Exactamente, tenemos que buscar primero la causa, pero sin embargo, ya que encontramos la causa, hablábamos hace un ratito de que el azúcar, que el iPad, que la parte de oxigenación, también hay por reflujo gastroesofágico que se genera un bruxismo, por estrés o ansiedad. Hay que buscar la causa. Ya que identificamos la causa, etcétera, ya que identificamos la causa, ahora hay que pues eliminar o controlar lo que lo está provocando. Sin embargo, cabe resaltar que aquí entra el odontólogo. Cuando nosotros ya tenemos el bruxismo, ya está alterada la musculatura. Cabe resaltar que esto de apretar los dientes o rechinarlos, el bruxismo que nosotros le llamamos como odontólogo céntrico o excéntrico, en esos casos ya tenemos alterada la musculatura. ¿Por qué? Para apretar, los dientes no tienen fuerza, el hueso no tiene fuerza, lo que lo mueve realmente es la musculatura. Entonces, tendría yo que educar esa parte muscular. Como odontólogos entramos a quitar causas, pero también a corregir la musculatura. Si no corregimos la musculatura facial,
la musculatura de la lengua, vamos a empezar a tener alteraciones o vamos a seguir más bien manteniendo estas alteraciones como lo son el bruxismo. Doctora, fíjese que la gente pregunta muchísimo todo el tiempo de, mi hijo está bruxando, el padre está bruxando, justamente lo que nos acaba de explicar. Pero ya le dijeron que tiene que aprender a respirar, ya le han comentado varias cosas, pero ¿qué es lo que nos puede ayudar más para evitar porque supongo que esto va a más, ¿no? Así es, así es. Nosotros, fíjate que podemos hablar, educar a los papás, pero de repente es un poquito complicado cambiar, por ejemplo, la dieta de un niño en cuestión de que ya no le des tantos azúcares, sí, pero es que yo ya lo acostumbré al azúcar y se lo sigo dando, entonces déjame, se lo voy quitando poco a poco. Ok, ellos van entendiendo este patrón. Me cuesta más trabajo la cuestión del estímulo de la luz con celulares y iPads y todo este tipo de televisores. Entonces nos cuesta más trabajo que el papá quiera quitarle ese estímulo porque es a veces hasta un premio para el niño de que los dejen ver algún programa. Entonces, esta parte que tú comentabas es importante, hablando de esta parte de niños, es importante. ¿Por qué? Porque a lo mejor, pues hay papás que no nos van a aceptar quitar alguno de estos estímulos o causas, pero entonces hay que hacer algo para controlar ese bruxismo. Como bien dices, esta parte de enseñarle a respirar, porque es una de las causas del bruxismo también, si no respira bien, es fundamental que yo pueda mandar esa terapia miofuncional y hay aparatología que nos puede ayudar a taparle la boca tal cual. ¿Por qué? Porque la boca normalmente cuando estamos en reposo debería de estar sellada, debería de estar los labios en unión, sin estar esforzándolo, deben de estar relajados en unión. Entonces, el que yo tenga unos labios relajados en unión va a ser que fomentemos la respiración nasal. Entonces hay aparatos que me van a ayudar a cerrar esta vía de emergencia, que es la bucal, porque también es válido decirlo, el cuerpo humano es tan sabio que lo que hace o pretende es cerrarnos esta boca para que podamos empezar a respirar mejor, pero también el cuerpo humano, si hay algo mal en la vía nasal, abre la vía de emergencia, que es la boca, para poder compensar la respiración que a lo mejor se está viendo limitada en la parte nasal. Entonces, Sí. bueno, hay aparatología, pero cabe resaltar que esa aparatología también tendría que educar la posición de la lengua, porque de nada sirve que yo tenga digámoslo así, la boca cerrada si la lengua está abajo. ¿Qué aparatología es esta de la que nos está hablando, doctora? Ah, muy bien. Pues como bien lo dijiste, yo me he encargado en los últimos más de 10 años de especializarme en terapia miofuncional. Y esta terapia miofuncional va muy ligada a estos sistemas MyoBrace, como tú lo estabas comentando. Yo me he especializado precisamente en este sistema que cabe resaltar para mi punto de vista, y eso que he investigado varios sistemas que ahora en el mercado están saliendo, pero para mi punto de vista literario, digámoslo así, o de investigación científica, MyoBrace es el único sistema que tiene aval científico de más de 35 años. Es un sistema que por sus características de diseño me va a ayudar a que el paciente empiece a respirar por la nariz, pero también este mismo sistema tiene aditamentos en el mismo que me va a ayudar a tener la lengua en el paladar, porque, ojo, es importante que quien rehabilite respiración entienda la parte también de la lengua y obviamente su posición. Este sistema del que nos está hablando, doctora, afuera tiene que ser dirigido por un odontólogo, un médico, o quién puede manejar este sistema. Muy bien. Pues mira, idealmente debe de estar dirigido este sistema MyoBrace por un odontólogo. Sin embargo, también, ¿y por qué lo digo así? Nosotros tenemos esa pues obligación de estar viendo la función, pero si nosotros tratamos función, automáticamente vamos a tratar crecimiento craneofacial. Entonces, por eso es tan importante que el odontólogo lleve a cabo este tratamiento con MyoBrace, porque nosotros estamos especializados en saber de clases esqueletales, en saber de mordidas abiertas, en saber de mordidas cruzadas posteriores, anteriores, qué overgie debe de tener el paciente, qué curvatura de espina. Entonces,
todo eso nosotros lo podemos estar identificando cuando hacemos este tipo de tratamientos y podemos identificar cuando el paciente, aunque le dé el tratamiento, no lo está haciendo bien. Ahí nos alerta porque conocemos de todas estas clases y de todo lo que yo mencioné para poder dar una alerta al paciente de que no lo estás haciendo bien o que estás haciendo mal, que la oclusión no está ideal. Entonces, el único que conocería de esta parte de la oclusión sería el odontólogo y por eso está más dirigido a odontólogos, pero no hay que dejar de lado a los médicos o al logópeda, porque también podrían llegar a entrar como parte de la rehabilitación en conjunto de interconsulta con nosotros. Muy bien, me parece súper interesante y creo que es algo de lo que se está hablando muchísimo, ¿no? De que tenemos que trabajar la respiración para cualquier parte de nuestro cuerpo, ¿no? Algún día hablando con alguna doctora me comentaba, me dice, el cuerpo es solo uno, ¿no? Y si no aprendemos a respirar, dice, pues podemos tener problemas en todo nuestro cuerpo porque somos uno. Pues la verdad es que ha sido súper interesante, doctora, le agradezco mucho y seguimos en las siguientes charlas. Excelente, gracias, nos vemos pronto.